sizlerge start berip atırman. Búgin mına máhálle basqıshında sizler menen kórisip turǵanımızdan quwanıshlıman. Men Jańabaev Bayrambay, Taxtakópir rayonında Aydın jol mákan puqaralar jıyınında jasayman. Mine, búgin rayonımızda ekinshi sanlı mektepte Bozataw fest ótkerilip atır. Bul jerde tańlaw júdá qızǵın bolıp atır. Hám bul jarısqa men «El menen» qosıǵın atqarıp shıqtım. Jaslar hawazı festivalı meniń talantımdı júzege shıǵarıwshı úlken bir tańlaw boldı. Bul tańlaw máhálledegi talantlı jaslardı júzege shıǵarıp atır. Bozataw qábiletlerdi jaratadı. Bárshege áwmet tileymen.